Saylavğa tanış. Sayğılı ve ürmetli vatandaşlar, tuvğanlar, dostlar, hoş sefa keldiñiz! Kelgen ayaqlarıñız dert körmesin. Eyecansız laf etmek küç, çünki Vatan duyğusı, bu eñ yüksek duyğulardan biri. Bu duyğu olmasa, biz Vatanımıznı körip almaz edik. Ne qadar insanlar, aytılğanı kibi, zorluqlardan qorqmayıp, yürekleriniñ sıcağınen şu bizni buzlatqan buzlarnı çezdiler, erittiler ve bizim etrafımızda olğan qoralarnı yıqtılar. Olarnıñ vastasınen millet bugün Qırımda. Şan-şerefler olarnıñ episine. Sav olğanlarğa da, ölgenlerge Alla rahmet eylesin. Bugün biz, elbette, öyle bir vatanperver, öyle bir cesür, özüniñ bir şeyni acımayğan, mına, episini kördik, şu varını-yoqunı Vatanğa bahşış etken bir şahısnıñ hatıra aqşamına toplandıq. Bir daa epiñizge hoş sefa keldiñiz deyim. Şimdi bizde er şeyni bismillâdan başlay turğanmız. Bugün güzel bir aqşam olmaq kerek. Biz sözge çıqqanlarnıñ arasına milliy sanatımıznı köstermey isteymiz. Yalnız, demek, yürek acısı olmasın, tek arançıq zevq da olsun, çünki bu insanlar episi Vatannı ve sanatnı ve er bir güzelliklerni sevgen insanlar. Onıñ içün, Dilşat ağa, buyurıñız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyil qayyum, la te'huzuhu sinetun ve la nevm, lehu ma fis semavati ve ma fil ard, men zellezi yeşfau indehu illa biizni. Olğan, özleriniñ canın feda etken insanlarnıñ ruhlarına, Vatanda, Vatandan tış yerde qalğan bütün mevtalarnıñ ruhlarına El Fatiha! Allahümme salli alâ Seyyidina Muhammed! Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdinas-sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddalin. Amin. Yatqan yerleri cennet olsun. Sağ oluñız. Güzelsiñ, güzel dağlarıñ yüce, Yürekte barsıñ tiz çökerecek. Sendedir bilem ömrümniñ sırı, Yalıñız sensiñ yüregim yırı. Sendedir bilem ömrümniñ sırı, Yalıñız sensiñ yüregim yırı. Dünyada barsıñ, ey ana Qırım, Sen menim bitmez, tükenmez yırım. Vatanım Qırım, milletim Qırım, Ölüm de Qırım, tirim de Qırım. Dünyada barsıñ, ey ana Qırım, Sen menim bitmez, tükenmez yırım. Vatanım Qırım, milletim Qırım, Ölüm de Qırım, tirim de Qırım. Talamaq içün yaptılar ırım, Ezdiler meni, ölsün dep yırım. Taqtılar lağap, oldım men tatar, İstegen meni saqsılğa satar. Taqtılar lağap, oldım men tatar, İstegen meni saqsılğa satar. Dünyada barsıñ, ey ana Qırım, Sen menim bitmez, tükenmez yırım. Vatanım Qırım, milletim Qırım, Ölüm de Qırım, tirim de Qırım. Dünyada barsıñ, ey ana Qırım, Sen menim bitmez, tükenmez yırım. Vatanım Qırım, milletim Qırım, Ölüm de Qırım, tirim de Qırım. Çetten qaytam, ep tamçı-tamçı, Zabitler ura, ep qamçı-qamçı, Tişlerim sıqıp. Ayaq yorğa, tişlerim sıqıp, yol aldım Orğa, Çal atım menim, yel ayaq yorğa. Dünyada barsıñ, ey ana Qırım, sen menim bitmez, tükenmez yırım, Vatanım Qırım, milletim Qırım, ölüm de Qırım, tirim de Qırım. Dünyada barsıñ, ey ana Qırım, sen menim bitmez, tükenmez yırım, Vatanım Qırım, milletim Qırım, ölüm de Qırım, tirim de Qırım. Soñunda qanun lafı berem Reşat Ablayevğa, Sinaver Kadırov azırlensin. Buyurıñız. Mında bugün bizge böyle bir yahşı kino kösterdiler. Buña daa ne qoşmağa bilmeysiñ böyle vaqtında. Lâkin men öyle bir acayip bir yerini aytmaq isteyim, Reşat ağa. Eger Reşat ağa dayın cesür adamlar olmasa, belki milliy areket de bek bondayın yüksekke köterilmez edi. Çünki Reşat ağa bir vaqtı özü aytqandayın, Men halqımı sürgünlik yapıp, yarısını ölümge taşlağan banditlerin aldında bir vaqtı tiz çökmem degen sözleri o Reşat ağa bu. Ondayın adamlar milliy arekette dostları bek çoq edi. Em aytqan sözünden qaytmayıp, er vaqtı aytqan sözüdayın da yaşayışında yaşadı. Afsus ki, vaqtı keçti, Qırımğa qaytılğan soñ, öyle zaman oldı ki, Reşat ağa, belkim bugün de bugün bizim sıramızda olur edi, eñ endi yaşaycam degen vaqtında, endi quvanacam degen vaqtında Vetanğa qaytıp, etrafında olğan men milliy arekette qatnaşam degen kümersi adamlar artından pıçaq urğandayın oldılar. O, ondayın balaban dev kibi ükümetniñ, ükümetnen qavğattı de bir şeyden qorqmayıp, amma kelip özümizniñ Vetanımızda, özümizniñ devletimizni quracaq vaqtında bondayın faciağa açıq oğradı desek olur. Men ne aytmaq isteyim? Eger bu yaqında biz ofiste oturğanda bir laf ketti öyle öz aramızda, bir dane dostumız ayta, Men bugünki tatarlarnı körem de kümerde, em şaşam, neujeli bu halq Moskvanı eki-üç kere barıp attı alğan halq? Çünki Reşat ağa dayın adamlar körünmey şimdi. Eger de bugün de bugün devlet içinde çalışqan qırımtatarları iç olmasa halqın Reşat ağa dayın 25% sevgen olsa bile, 25% halq içün çalışqan olsa bile, biz belkim de bugün çoq-çoq yahşı şeylerin körer edik. Aytmaq pek qıyın, çoq şeyler de aytmaq isteysiñ. Özüm Reşat ağanen tanışqanda, o maña bir baqqanda tap yüregim bir türlü olğan edi o vaqıtta. Çünki bir baqqannen o böyle volevoy adam deseñ, olar em çoq sporlaşqanda ne er vaqtı yapacaq işiñ, yoq men başta bunı yapayım, soñ onı yaparım deseñ, yoq, başta bu adamlarnı qurtarmaq kerek. Kim bugün de bugün qapıshanege qapaldı, olarnı qurtarmaq kerek. Kimin çaresi olmay özüni qorçalamaq, olarnı qorçalamaq kerek. Soñ başqa işlerni baqarıq, milliy arekette de çoq işler bar, lâkin başta bir biz adamlarnı qurtarmaq kerek, dey edi. Em bir şeyden qorqmayıp, qayda olsa yazmaq kerek, aynıqsa çet ükümetke çıqarmaq içün bizim milliy arekette olğan işlerniñ 90 faizden çoqusı Reşat ağa sebepçi oldı desek olur. Em onı eñ esasiy faziyeti Reşat ağanı milliy arekette birinci kere birinci mayıs künü 67-nci senesi Taşkentte Qızıl meydanda plakat köterip demonstratsiya yaptılar birinci kere Taşkentte. Kommunisty, vernite krımskih tatar na rodinu, vosstanovite dekret Lenina ot 21 oktyabrâ 21 goda degen plakatnen çıqıp, birinci kere anda demonstratsiya yapqan edi. Oğacek milliy arekette öyle praktik taraftan işler alıp barılmay edi. Soñ ekinci kere özü 69-ncı senesi, mında aytqandayın, Moskvada çıqtı meydanğa. Eger o, bilesiz, o vaqtında, o zamanda KGB ne yapqan işlerin çoqusıñız bilesiz. Demonstratsiya degil, kâğıtqa qol qoysañ, qapıshanege qapay ediler. Ne qadar cesür olmaq kerek edi öyle şeyler yapmaq içün. Em men inanam ki, eger bugün de bugün Reşat ağa bizim aramızda olsa, biznen beraber bizim firqamızda, Milliy firqa arasında olur edi. Soñ. Selâm aleyküm, sayğılı vetandaşlar! Bugün aqiqaten de büyük kün. Neçün deseñiz, böyle insanğa bağışlanğan bu tedbirge kelip, onı bilmegen insanlar bile bu kinonı körgende, ebet, eyecanlanğandırlar. Amma onı bilgen soyları daa beter eyecanlandı, çünki çoqusı künler canlandı. Bilesiz, Reşat ağanı, şahsen meni fikirim, milliy areketine aqiqaten de büyük issesi bardır. Çünki o, cesaretlikten de ğayrı, milliy areketimizniñ iştirakçileriniñ arasında ideolog şekilinde de belli edi. Ne içün degende, endi altmışıncı seneleri başlap, milliy areketniñ içinde özara tartışmalar kitti. Neden sebep deseñiz, çünki kimse aytıp olamay edi, qaysı bir adım atılsa da, o adımın neticesi, neticesinde halqnıñ sürgünlikten qaytıp, devletçiligini tiklemek meselesi çezilir diye. Ondan sebep bar edi öyle soyları bu meseleni Moskva çezecek, ondan sebep Moskvanen iş tutayıq. Amma soñunda yaşlar, endi o zamandaki yaşlar dediler, tek böyle mesele çezilmez, çünki biz öz qazamızğa qavrulamız, dünya bilmey, Moskva asılında o meseleni çezmeycek. Ve başladı adımlar atılma bu meseleni dünya üzerine kötermek. Ve Reşat ağa olarnıñ sıralarında birinci sıralarında edi. Şimdi men razı degilim, Reşat dostum. Men bellesem, Reşat ağa aqiqaten de bahtlı yaşayışın keçirdi. Men şimdi köz ögüne almayım bu sürgünlikniñ başından keçirgen, men bahtlı ne ceetten degende, men, men de o insannı bile edim, o insan areketniñ neticesini kördi. Soñ derecede olmasa da, o kördi, halqıñ ayaqlanıp, Vetanına qaytı, bu künge ketirgenini kördi. Qalğanı ise, o bizlerniñ areketimiznen bağlı. Biz soñ derecede olarnıñ isteklerini yerine ketirip olurmızm, o bizlernen bağlı. Sağ ol. Şimdi siyasetten tekrar çetke çekileyik de, güzel bir oyun seyir eteyik, Telli turnam. Bu oyunnı bizge bağışlay Qırımda nam qazanğan artistkamız Anafiyeva Mayye hanım. Buyurıñız.